zagar mazé zodi 2024 aigiyé goi, 1000 bosór guzori baade, yar baade yó zodi híyanor mazé bazi ókkol barabari tákile, híyanot zodi etek tákile, híyanot zodi hotá thanatani tákile, nobir namor mazé bazá diyére moulana diyé dé, yíanor ham ki? Mor báiyain, moulanar ham ki? Honó ham nái dé no nar? Íba moulana sáb noó dé no nar? Yían ende hotá báiyain hoití fúrai zargói dé, híyan dhoóñr, bicí dhoóñr dini elómor mazé. Moloi sáb ókkolé duniya yíanor mazé din kaye rakíbo dé moloi sáb ókkolé, duniya salaibó dé moloi sábe. Dini moloi sáb Islámi dinor mazé din táke íne. Keén hoiyé dé? Nobiré zendilla duniya yían kaye raikké, nobiye jihad gorí giya gorí sáhaba ókkolé hé zagar mazé loi zaiyére moloi ókkol, nobi no táibo dé zagar mazé zimma haré diyé dé, lidar haré banai diyé dé, moloi sáb ókkolé banai diyé dé. Hé zagat zodi lidar hín zodi dini elómor lidar, nobir dháke loi zai bazá diyé dé héndilla hodún moloi sáb ókkolóre, hín zodi uldha soler héen hoilé, ó báiyain, duniyai ottisar ónno, duniyai ottisar ónno né, iín moloi sáb báiyaindottú buzá no forer né híinottú na. Báiyain, nizoré nize buzón sano. Elómoré sóiyi goró, elómoré fakka goró, buzábuzi sóiyi goró. Elómoré fakka goró, buzábuzi sóiyi goró. Sóiyi goríyaré nizor iman mozbut gorí Allar rastar mazé koumoré jihátor rasta dehái do. Nize agottú nize raábar bono. Agottú nize raábar boniyaré koumoré fisóttu tíya gorái rasta yían dórai do. Onoráre ki buzáitam, ki hoitám ar, fura Ruáingga zati báiyain, onoráre ki buzáitam, ki hoitám? Amir sáb, Abu Ammar Jununi, Amir sáb, foóilar faáñti íba ki boinné, raábar boinné. Age, bekkúne fura Ruáingga zatir age raábar boinné dé. Raábar boni oinor thalat zamma zagói dé. Oine? Abu Ammar Jununi oinor thalat zamma raábar boinné dé. Yar baade hafisóttu manúic ziínoré Ruáingga zatiré cíkkita diyé, oine? Yar raábar honnúa boinné, tará boinné, ya híba ekkán mesal, onoráre mesal, híba ya cúk gorí farer. Kiyólla? Híbaye raábar boniyaré rasta yían dahái diba zedé tolla. Ar híbar fisóttu ziín tíyaiyé híine rasta yían dóriba zedé tolla. Raábaror ham hondilla de yían cíkiba zedé tolla. Etolla Amir sáb zirai farer. Zeén niki góror mazé sairgá ossá báiyain táile baade fuain hamoi ói zailoi bafottú ham gorá no foré, e mesal héndilla óiye. Mane, híyar baade yó moloi sáb báiyain, onoráttu ham gorá no foribó. Onoráttun age raábar óiyaré rasta yíanoré lain gorí, zendilla Amir sáb rasta yían dahái diya foredde. Híyar baade onoráttu fuain asé, cágirit fuain asé, onoráttu nizor fuain asé, onorár koum asé, onorár zat asé, onorár rokto asé, onorár hánzan asé. Onorár muúntu zaití aibó, onoráre fissá galai eribó, tuáñra ziro ón hoiyaré. Iín onorá buzí baade yó, onorá zani baade yó, fori baade yó, onorá zodi fissá luki tákile, no zane de híbare zodi muúmikká rasta yían baza héen hoi théli dile, honodin ham yían kamiyab óibo né? Kiyólla híte híyanor torika de no, tui de taré dhekka mari théli dibil de. Híte de híyanot hon torika loi zaile, hon rasta bai zaile, keén zaile, rasta bai zaile tar jan basibó né no basibó, tar ham sóiyi ór né noór, gollot ór né noór, híte hín no dekér, híte áñçi giyé zargói. Fiça háilo hár, mair háilo hár, mori zailo zargói, sóiyi lof failo far, no failo no far. Iyó ma bala héndilla. Oine? Hétolla hoóidde, onoráre Allaye ziyán bazáiyaré nobir namor mazé diyé gái moloi sáb ókkolóre, bicí dhoóñr duniyair mazé ar nái. Oine, duniyai salaibó de hone, héttu adoror hotá Allar hér ar asé né moloi sáb ókkolólla? Ar asé né? Ó mor zati báiyain ókkol, moloi sáb báiyain ókkol, onorá zetará uldha solor, ikin no gorór, báiyain, onoráre hoó zadde. Hé tinaró Allar adoror hotá ar asé né? Onorálla moloi sáb ókkolólla. Mottú alem bonibó de híine, mor bondar bútore alem bonibó de híine, duniyai salaibó de. Dinoré kañi rakíbo de hítara. No zane de báiyaindóre cíkkita dibo de hítara. Hé tinaró adoror hotá. Hé tinaró dini hamor mazé zimma, kúcir zimma ekkán. Sairimikkár kamiyabir zimma ekkán. Allaye onoráre hoói diyé de noné. Ar duniyait asé né hé tinaró dhoóñr? Hé tinaró kúcir hotá. Aijja hé rastar mazé keéngorí tuáñra dúkai gorí yáre, batfari gorí yáre, oine dúkai gorí gorí no zane de híinoré no zanát rakí diyó. Oine, híin Allar dórattú basi faribá né? Allar hañsé córmida noóiyo na. Duniyait de honíkka tái no faribá. Allar dorbarot de zoi foribó. Allar dorbarot zaile agor hatarot de tuáñrare fissá dhuli táikke de ínore agor hatarot loi zaibó Allaye. Óine? Fissá ziín dhuli táikke, ziín Allar rastar mazé oforát gorér, manúic ínore Allaye agor hatarottú agorái bóli zaiyére. Kiyólla tuñí cíkkita de tolla. Tuñí ki gorí aiccó, ki goijjó, ki gorí aiccó, tui añáre dehá. Tuáñttú juab dibar mazé holla hímmikka tuáñr mikká gorí faribá né? Allar hañsé córmida óiyo né? Naki no? E tuñí tuáñra juab fán ki diba? Fura koumoré dahái dilí né, awamoré dahái dilá né, tuñí yiánot laimmíla né, tuñí rasta yián cíkko né, tuñí fonná ibá foijjó de no né, tuáñre aññí fonná elóm ibá diyí de no né. Yiánor mazé koum basa de, dec basa de, nizor din basa de yián. Tuñí íbar no zaiyaré, fissá goli táikko, no zane de ínoré théli diyó. Tuñí agottú taráre dahái diyó né. Yar baade de fisottú gujja marór ítararé. Tuñí ki gorí aiccó, ín loi aiccó de né ki? Hé córmida híyan kiyólla bonita Allar hañsé, Allar dillán kúci gorí duniyair mazé tuáñrare Allaye ziyán zimma diyé, hé zimma yíanoré furon goríyaré alem, alemor dóilla gorí, zimma yían furon goríyaré, hímmotoré baad gorí, imanoré fakka gorí, onorár iman fakka óile mottor, fura Ruáingga zati, awam óiti, moloi sáf óiti, mastor sáf óiti, bekkúnor iman fakka ói zaibói. Héçe, foróiya, zanoiya, nozanoiya bec hon táibo de eri, bec hon táile lekin iman de fakka ói zaibói, bekkúnor. Jozba, hímmot de gairot ekkán aái zaibói. Óine, yiánoré onora buzái diba bóli, onora nizor elómoré fakka gorí, buzábuzi sóiyi gorí, koumoré rasta dahái diba bóli, onora agottú raábar boniba bóli, aññí becá bicí yiánoré acá gorí, onorálla aññí duaiyó gorí, onora fissá dhuli no táikko, foilar lomboror súal onorálloi cúru óibo, hácor kiyamotor maçor mazé Allar dorbarot. Yián onoráttu báfa foribó. Aziya onorá añáráre ethék nogoijjó, añáráre ethék nogoijjó. Onoráre añára yián hoói zani de yiánor dua, onorá añárálla dua goríba de hás gorí. Onorá buzónor elómdar óile añárálla dua goríba de. Aijja hodún awam manúic ói añára Ruáingga zati, honódin aijja añára Mog Bormalla endilla gorí nofarí de. Hé zagar mazé añára Ruáingga zati ókkol dec bidecót niyoli zedún báiye neilé edún, alhamdulillah, zeddúr buzí faijjé ítara, zeddúr zani faijjé, eddúr añára taráre bicí cúkuriya zanai. Héen goi tuáñra buzónor alem óile, tuáñra zodi hín sinót dóile, hás gorí tuáñrattú fura Ruáingga zatilla dua gorá foribó. Át tuli Allar hañsé. Añár hodún awam maincé zodi eddúr zani faijjé hoilé, aijja aññí kiyólla endilla fissá dhuli táitam duniyair mazé. Añár awam báiyain dóre de, añár awam báiyain dóre añáttu dar, héddur asa, eddúr kúlasa gorí dahái dóriya noforibó ítarare. Ehón tará zani faijjé de eddúror mazé, tará icára bicára hoilé dó buzí felaibó ehón. Onoráttu yían buzá foribó toó. Aijja Allaye onoráre héttor ekkán nam diyaré, onorá fissá dhuli táikko de, yíanor mazé Allar dórattu honódin tuáñra basi nofaribá. Hácor kiyamotor maçor mazé zedún maa bóinain gura gura dudór zadu lagai diyaré dáigi goi añárar foran añára basaiyí, í hácor kiyamotor maçor mazé cúddor áti aibó gai toó. Cúddor áti aibó toó. Hín, hétun Allar hañsé sual goríbo tará. Dudór zadu ókkol híne Allar hañsé sual goríbo. Añárattu bái no accíl, añárattu decóitta no accíl, añárattu aijja baijja no accíl, añárattu báiyain no accíl, añárattu maa baf no accíl. Añárare kaferore lagai di, añárare haçi fela fai, mari fela fai, tará dáigi goi de. Añára onoráttu añára e bisargán sai, añára e bisargán tuáñr hañsé di de héen hoilé. Toi onorá héçe juab dibar rastagán asé né? Hímmikka tuáñr mikká ói faribá né, holla tuli faribá né? Honódin nofaribá. Allar hañsé córmida no fán, Allar hañsé onorá hé córmida no fore fán, hé giyan no fore fán, onorá yíanoré buzíyaré duniyaittú zaibolla buzábuzi fakka goríyaré, sóiyi nizor dinoré taza goríyaré, elómoré taza goríyaré, sáf gorí buzónot aiyaré onorá ham yíanor mazé fura koumoré budabadi loiyaré onorá rastaré dehái diba bóli fura Ruáingga zati torfóttu becá bicí acá gorír. Ó báiyain ókkol, mor baf báiyain ókkol, hín onorár fúl piyúl zimma, onorár fórosi ain, onorár fúl zimma hín, eçé onorár honó zimma sára nái. Onoráttu héçe ar Buhári Córif loi, fótowar kitab loi, hádis loi duñra noforibó. Hín loi duñre de, duñra fore de thaim. Atíkka uggúa zulúm goijjé, atíkka uggúa maramari diyé, Mog bedini loiyaré musólman loi. Hétunor mazé fótowa saá fore de, hétunor mazé Buhári Córif saá fore de, hétunor mazé hádis Kuran kúla fore de. Ítalla añáttu ki óiye no, ki no, ite atíkka goijjé né, naki muúmikká aró goríbo, naki alatul goríbo de. Hén hoiyaré, hétunot saá de maincé hín. Añáráre zindigi bosór ekku dhilla zulúmor mazé ekkuare dec sára bana faiyé de, maa boin haçi gór bari haçi loi, dec haçi loi, gór bari zali di, hé, héçe Buhári Córif goríbar thaim nái. Héçe Buhári Córif loi ar fótowa dibar hín giyé goi. Héçe baade saade hádis kuliyaré koumoré óiye no, hín ar dahá diya noforibó. Hín tuñí nizoré nize suké dekór, tuñí nizoré nize tuáñr hollobot zainno óiye goi, ki fóros óiye ki no. Héçe hín loi ar duñribar thaim nái. Hín ar hoóiya noforibó. Óiyaré naddi giyé de tolla. 70, 80 bosór, 100 bosór manúic uggúa Arkan toiyar óite zulúm hádde óile 1942 lóti manúic óttu fóros óiye naddi giyé né, héçe Buhári Córif kúla foribó né, hádis kúla foribó né, noforibó toó. Uggúa masum ódde dekér. Kúla noforibó, alatul fóros ói giyé de yían, koumolla. Allar rastar mazé sáf kiliyar fóros ói giyé goi yían. Héçe ar hín kúliyaré, thaim loiyaré boi kúli goríyum, goitté goitté koum céc ói giyói. Hín ar kúlibar thaim giyé goi. Hín kúlaiyo noforibó. Kúla noforibó de héddur. Tuáñr dile dekér, mane tuáñr zehene dekér, tuáñr suke dekér, tuáñr hanor demake fúner, bekkín dekódde noni. Ar ki hín kúla? Noó toó. Zendilla niki añáttu uggúa hoijja diyé, hétunor mazé tará añáttu fiça foribó né noforibó, híyanor mazé kúliyaré sai fare dé. Alattúl fiçe dóile, maiya alattúl fiçe dóile, añáre decára banaiyé dóile, añáre uaccá direccá gorí felaiyé dóile, añáre gór sára gorí felaiyé dóile, añáre decára banai felaiyé dóile, añár gór bari furai di felaiyé dóile, añár zobin hári loi felaiyé dóile, añár sompotti hári loi felaiyé dóile, añár maa boin hári loiyé dóile, añár maa boinor jan loiyé dóile, añár maa bafor jan loiyé dóile, añár mosóit madrasat ottasari goijjé dóile, añár hádis Kuran ottasari goijjé dóile, mane bekkún zulum goijjé dóile, añár dinor ottasari, añár imanor ottasari, bekkún ottasari. Hétunor mazé ki añáttu hádis kúla? Hétunor mazé ki añáttu Buhári Córif kúla? Noó to, hétunor mazé ar kúla noforibó to. Héçe ar kúlibar thaim noó, héçe ar kúlibolla nái or rasta. Bos, íbaré bañdíyeré cúndor gorí izzotor sáte bañdíyeré honikka hoor beraiyeré tuliyeré bana juddó jihad gorón ekkán asé dé. Bos, héturolla ami zongói. Hé kúliyaré ar boyan dibar, boyan diya noforé. Boyan de tará di felaiyé. Añáttu kala añár dini elómottú ar boyan diya foré. Tará di felaiyé dé noó añáre boyan. 1942 ottú tará diyé dé noó boyan. Añáráre zine zulum goijjé íne. Há, hétolla hoóidde mor báiyain ókkol. Onora añár hotáttu golti solti zodi ódde óile onora maf gorí diba, añí uggúa belondar manúic. Lekin añí uggúa belondar ói baade yó eddúr cíki faridde, eddúr onoráttu cíki faijjí dé yían, eddúr onoráttu añí zani faijjí dé yían, bicí lalla cúkuriya Allar hañsé, onorálla dua gorí añí. Kiyólla onorár hotá fúniyaré, onorár dóilla alem asé hínor hotá fúni, hínottú loiyaré, kessú zehénot rakíyaré añí onoráre hoói dé. Añí uggúa awam manúic. Awam maincé eddúr zani faredde óite gile onoráttu lalla cúkuriya goríbo Allar hañsé. Ona aijja añálla buli no, fura Ruáingga zatir bútore zedún awam asé, alhamdulillah, bekkúne héndilla híyanoré zani faijjé. Buijjó né báiyain? Yíanolla hoitó saidde, añárar dec fati héndilla híyanoré sina foribó, ettefak híyanoré. Uitaré bukot bazai lowa foribó. Buijjó né? Ezzonor ezzone bukot bazai lowa foribó. Hétunor mazé Allaye tor dec endilla gorí loiya héen hoi Allaye nizor cúndor suke, cúndor suke, tuáñr cúndor suke dekó bán gorí dahái dibó. Zendilla Amir sábore dahái diyé héndilla. Kamiyabi tuáñra dec faiya yían hoi. Buijjó né báiyain? Iye híyan tani eddon ikká loi zargói, eddon ikká loi zargói, eddon ikká loi zargói, eddon ikká loi zargói. Aró dure zargói de none. Uçé zailé yó jahannamot. Honikka kamiyabi óibo, honikka nái. Mor báiyain. Añára, Allaye añárare hár uggúa báiyaindóre buzíbolla, hár uggúa báiyaindóre añára hín sáde héndilla buzíyaré goríbolla añárare Allaye toufik douk, fura Ruáingga zatire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.